Hello. A kingah nai na. Halleluiah. Tuni in ah Topa hoihnate eite tungah hong kicingin hatlohna, natna, dahna tampi tak kawmkal panin Topa hoihna le Topa hehpihna in ah eite ading kicingin ah tuni ama min phat theih manin Topa in minthanna ngah tawntung ta hen. Halleluiah. Topa hoih hi. Tuni in ah nakpi takin i Topa hoih hi. Haksatna tampi tak om in leitung bup in haksatna tuah laitakin ah nang le kei in ah biakinn siangtho ah pai in ah Pasian phat thei cih pen hampha lua mahmah hang. Topa in minthanna ngah ngiat hang. Topa in minthanna ngah ngiat hen. Topa aw, nuam lua mahmah ing ei ci-in ah Topa kiangah lungdam ko in ah mate, vantung lam ngan in ah Topa lungdam lua sing maw, biakinn siangtho nong tun ci-in ah i vekpi in ah vantung lamah mate Topa tungah lungdam ko in ah awng ngeingai ni. Topa aw, lungdam si ung ei maw. Topa lungdam si ung ei maw, biakinn sung nong tunpih manin. I cih theih bangbangin khatvei ci lai ni. Topa biakinn sung nong tunpih manin lungdam ung ei. Topa hang bekin ah tuni in ah biakinn sungah a tung thei hi hang. Tua hi in tuni pen Topa huang sungah amaute palh uh hi ci-in ah, a thulu dingin ah, i sermon thulu dingin ah, i sermon thulu dingin ah, Topa huang sungah amaute palh uh hi ci-in ah, thulu hong teel hing. Tua tengah bang hiam cih leh, Late nambat 92, tang 12 pan 15 dong sim nuam hi hang. Late nambat 92, tang 12na pan 15 dong sim ni. Nisuh kung bangin thuman mi palh a, Lebanon mual tamtak kung bangin a khang hi. Topa inn sungah amaute kisuan a, i Pasian huang sungah amaute palh uh hi. Topa thutang hi ci-a a lah nadingin amaute teek napi-in gah lailai a, amaute tui kiuhkeuh in hing sitset hi. Amah pen kei hong hupa hi a, ama sungah thuman lohna om lo hi. I simkhiat Lai Siangtho Topa in i tan ciat a ding thupha hong piaksak ta hen. Kolose nihna, Kolose lam maw, Kolose. Kolose nihna, a lian 10 le, Kolose a lian 2, a neu 14 pan 15. Eite adingin a hoih lo i mawhna a kiciamtehna khempeuh hong phiatkhiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kikilhcipin beisak ta hi. Amah in huih lak a ukte le vangliatna a nei khempeuhte singlamteh tungah zogawp khin a, galzote in sal a matte a kaih bangin mi khempeuh muhin a gualzawhna a lak hi. I simkhiat Lai Siangtho Topa in i tan ciat a ding thupha hong piaksak ta hen. Thungetna nei ni. Halleluiah, nungta kong biak uh Topa Pasian, tuni-in nangma huang sungah Topa kote ka palh theih nadingun Topa, nangmah in Topa Pasian, nangma huang sungah a ki-om, a kisuan na tanote ka hih theih nadingun Topa Pasian, ka omnate uh thei-in, ka palh nading munte uh thei-in, ka nosuah nadingte uh thei-in, ka kizop nadingte uh a thei na tate ka suah theih nadingun, tuni-in ka gen sawm na kammalte Topa nangman a thakin thupha nong piaksak ding deihin Jesu Khazih min suang kong ki-ap hi, Pa Pasian aw. Amen. Tua hi in ah den a i gen om mah bangin ah Topa huang sungah amaute palh uh hi ci. In ah hih Lai Siangtho pen ka muh a kipat pen zaknop sa lua ken, thupi sa lua e. Leitungah Pasian huang sungah amaute kisuanin palh cih pen nu hampha lo si e maw ci-in ah hampha ka sak mahmah le ka deih mahmah Lai Siangtho mun hi. Tua hi in ah i biakinn khawng ka et tak ciangin ah nupite khawng hih ei nupi ci phadiak ni maw, tuni WF te i ni ahi tawh. Nupite khawng in ah i tate khawng bang lam in ah i tate bang ah i palhsak nuam phadeuh tam, i tate bang i mu nuam tam, i tate bang ci dinmunte ah i mu nuam tam ci-in ah ngaihsunsun thei zel hi. Pawlkhatte in ah ka lawmte khawng hi ta leh hih lawm le gualte khawng tawh kidong in ah nang na tate bang dan ah deihsak na hia ci-in ah dong lehang pawlkhatte in ah engineer khawng ci, pawlkhatte in ah siavuan khawng ci, pawlkhatte in ah kei tua dan tua dan hi hen la, hi leh business lamah hong khangto le ut ing cih khawng tampi takin ah Pasian sungah khan ding sangin ah ci ni, mundangah sum tampipi sang dingin ah, sum tampipi nei dingin tua tawh mate biakinn ah a pai uh tak ciang mite in hihte innkuan ka laisai a ta engineer hi zen, a ta doctor hi zen cih dan mate tua gong ci ni, tua a hamphatna uh, tua dan ah a hampha ding, tua a ut pen tampi tak mu hi hang. Tua ciangin ah bang ngaihsun zel ka hiam cih leh tua dan a hong dawngte i nuntakna tampi takte i et tak ciangin ah siavuan khawng sem takpi om in, tua ciangin ah mihau tampi tak hong om tak ciang a tawpna ah bang hong gen kik uh hiam cih leh ka laisai nidangin ah nong dot lai-in ah, siama aw, nong dot lai-in ah ka ta pen tan 10 on khawng ciang ken hiah nute khawng interview thei zel e, tua khawng ciangah a nute un ah hong dawnnate uh pen siavuan hi ding, khasum tampipi sang ding cih dan khawng ah hong dawng tampi tak. Tuate in pen buai hong ngah un ah, tua leh biakinn khawng pai man lo un ah, biakna khawng ah hong kihel man lo tampi tak a om tak uh ciang a nute a pate pen thungen ah hong pai in hong kap ngeungeu uh ahi ve. In ah hong kap in ah ka tanu, ka tapa, ka tanu pen biakinn sungah kisuan nawn lo, biakinn sungah hong palh nawn lo hi. Kei ko innkuan pen keu ta hi ung ci-in ah biakinn ah thungen ah a nu a pa kap pen tampi tak i unau sanggam lakah om hi. Tua hi in ah tuni in ah nute pate in ah i teel ding ci ni maw? I teel ding a i deih ah Topa huang sungah eite kisuan a, Topa huang sungah a kip a palh tanu tapate a nei dingin ah tuni in ah a kizawn nuam hi hang ci-in ah a kigen nuam hi hang. Tua hi in hih Lai Siangtho Late nambat 65 sungah hoih ka sak mahmah lai ah maw, tua pen hong sim lai pak sai leng. Na khua lo hi teng sim pak sai ni maw. Tua tengah bang ci hiam cih leh, Pasian nangmah inn ah om ding a, na teel na lak mite, na teelkhiat mite mi nuamsa ahi hi. Nangma biakinn siangtho a, nangma biakinn siangtho na inn sunga hoihna tawh na koih kote lungkim ding hi ung ci-in ah na na gel hi mate. Tua hi in ah ei pen ci ni, nangma inn ah om dingin na teel nate lakah Pasian mi nuamsa i hih ding mate, Pasian hong teelna, Pasian inn a om dinga hong teelnate mi nuamsa i hih ding. Tua ciang Pasian biakinn siangtho sungah om a, Topa hoihna tawh a lungkimte pen mi hampha ci-in ah na gen hi. Tua hi in ah ei pen khat veivei biakinn khawngah i tun tak ciang, hih biakinn pen bang hanga paipai le, hih natna tam mahmah a, bang hanga ko biakinn ah paipai kei vua le, Cinah a lungkham bang om ding hiang. Dininah ken tha ngah mahmah hing patuangin teci panginah, mundangah zong mate mi tampi tak om inah bang hangah biakinn a lau zenzen hiam ci mate. Tua hinah biakinn pen Pasian hoihna le Pasian hehpihna omna, Pasian thupha sanna biakinn ahihna pen tuninah a gen nuam hi hang. Tua hin hih biakinn pen thupha sanna hi. Biakinn i cih pen eite i palhkhiat nading mun hi. Biakinn i cih pen eite adinginah Topa tawh i kimuhna hi. I mawhna khempeuh hong maisak a, i mawhna khempeuh hong gum Topa Jesu tawh i kimuhna hi cih pen tunin a phawk ding deih hi hang. Tua hin Hebru tenah bang ci uh hiam cihleh, biakinn a cih uh cianginah Heikal cinah, Heikal a cih uh tak ciangah nakpi takinah tua biakinn sung paninah mi tampi a pai khempeuh pen thupha sanginah tua teng a thupha a san uh pen tang letlet zen hi ci. Biakinn a paite pen thupha sanginah tua pen a thupha uh pen ahi mawkmawk hi lo, tang letlet hi ci, aksi banginah tang hi cinah amau biakinn pen thupi sa inah tua biakinn a paite pen Heikal a a tungte pen Pasian sungah nuam a sate pen Pasian kiangah a paite pen nuam a sa mahmah inah thupha sang mahmah inah palh inah nosuah hi cinah amaute inah na na gen hi. Tua hinah mi khempeuh in tua mun pen ut lo inah teel lo hi ci citciat. Tua hinah mi khempeuh i teel loh, mi khempeuh i ut lohna mun a teel kha nang le kei pen mi hampha taktak hi hang. Tua hin pawlkhat tenah bang gen uh hiam cihleh, hih psychology te khat inah a siam mahmahte khat inah bang gen hiam cihleh, natna a nei mi 100 bang om ding. Tua mi 100 lakah biakinn ah a tungtungte pen dam masa zaw hi ci. Biakinn ah natna nei tuaktuak mi 100 hih lamah om ding, hih lamah zong om ding ci ni maw, i khua sungah ci ni. Tua pen biakinn ah tung a, biakinn ah tung in ah Lai Siangtho simin Pasian thu a theite pen tua 100 tuaktuak pen Pasian thu theite pen, Pasian biakinn a tung a Pasian thu a theite pen dam masa zaw den hi ci. Topan minthanna ngah ta hen. Tua hi in ah hih biakinn sung i tun nak leh mate Pasian kiang pan a hong pai ahi Heikal a cih thupha, damna, tanna, palhna, nosuahna om takpi hi cih pen, hih thu cidamna lam tawh a kisai mate thu gensiam mahmahte i muhna panin ah tua bangin na gen hi. Tua khit tak ciangin ah mi at siam mahmah siavuanpa in ah bang na gen leuleu hiam cih leh, aw, biakinn ah a paipai mi 253 ka atna lakah ci, biakinn a va pai, biakinn a pai a Pasian thu a thei, Pasian a mu ngeungeu, Pasian a zahtak mahmah, tuate pen dam pah in ah ci. Tua ciang Pasian a thei vet lo, biakinn mahmah zong khatvei zong a tung vet lo, 21 hong si hi ci. Tuate a kan kik tak ciangin ah bang hang a hih pa si a, hihte, hih nu sang, hih ka bawl sangin ah hih ka bawl pen haksa zaw hi napi in, bang hang a hih nu si a, bang hang a hih pa si a ci-in ah a et kikkik tak ciangin ah Pasian, Jesu gumpa honpa a a thei, Jesu Pasian ci-in ah a thei mate, biakinn a pai a a zahtak mate, Pasian a zahtakte pen in ah hih lungtang ki-at in ah bang zahta in ah khuaiseih ci ni, surgery nasia mahmah hi ta se leh Pasian a thei biakinn a tung mipa pen, minu pen dam in ah, bangmahpi zong hi lo, hih pa dam pah in ci, hih nu dam pah in ci a cihte pen mi 21 si ziau mawk hi ci. Tua hi in ah Hih biakinn sungah mate, no suahna biakinn sungah palhkhiatna a neite pen hampha takpi hi cih tuni-in ah a gen nuam hi hang. Tua hi-in, hih Topa Jesu hong suah ma-in zong Pasian kiangah palhkhiat ding, Pasian tawh om ding, Pasian tawh nungta khop ding pen lunggulh un ah, ut cihtaka ut un ah, tua tengah mi khempeuh, nupi khempeuh in ah ci ni, a tate kiang vuah, mi siangtho Mary maw, Mary dan a mi siangtho ahih ding vuah vekpi vuah kithawisak uh ci ni, na lungsim siangthosak in, biakinn pai in, na sungah Messiah hong suak ding hi ci-in ah tanglai pekpek in ah Pasian huang sungah no suahna, Pasian huang sungah palh dingin ah a tate uh pen pattah uh hi ci. Tua ciangin ah, tua teng, tua dan in ah kipattah in ah numei khempeuh zong Topa Jesu suah nadingin ah a lungsim uh hoihsak in ah, kei sungah hong suak kha tam, Topa Jesu kei sungah hong suak kha tam ci-in ah biakinn pai uh hi ci. In ah, tua bangin ah mate, a nute un ah biakinn ah a paipih tak uh ciangin ah, nang sungah Jesu hong suah theih nading, nang sungah Gumpa Honpa Messiah hong suah theih nading ci-in ah a tate kiang vuah a nute un gen den hi ci. Tua hi-in ah ei zong nupite zong mate, i tate i pattahna ah biakinn ah bangteng om hiam? Biakinn i pai tak ciangin ah bang kihih hiam? Biakinn ah bang hiam i hih penpen cih i taten a theih ding nakpi takin kisam hi. Jesu tawh i kimusak hiam mate, Messiah tawh i kimusak takpi hiam? Messiah lam, Messiah mate, Jesu Gumpa Honpa, tua tawh i kimusak takpi hiam cih pen tuni-in ah nute in ah i phawk ding deih hi hang. Tua hi-in ah Messiah tawh a kimusak uh ciangin ah bang ci hiam cih leh, Topa Jesu tawh a kimusak nute in ah a tate uh pen, tua kong gen ma-in ah khat hong gen lai pak sai leng. Hih biakpiakna ah ci ni, tate pattahna ah, biakinn ah a tate, a nute un ah paisak in ah a khut tawh a let ci ni, a khut tawh a let tangtang vua, a paipih tangtangte, mi 1500 bang a ki-et tak ciangin ah, tuate innkuan sungah pen bang om lo hiam cih leh khutdawh ngen khat zong om vet lo hi ci. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua hi-in ah biakinn khawng i pai tak ciangin ah Pasian tawh kimu dingah i tate hoih taka i pattah a, Pasian sungah i palhsak a, Pasian sungah i suan a leh i tate ei khangah khutdawh ngen om lo ding cihna na hi gige hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Hih US i tun ciangin ah bang phawk lai ka hiam cih leh, Mangpau khawng haksa mahmah kisa a, kuamah peuh in nute in mate, tate bangin, nute khawng a hih giapgiap khawng om suk lailai cih khawng ka muh tak ciangin ah khat veivei khasiat huai sa mahmah e. Ahi hangin ah lungkia het lo in ah thu ngen tantan in ah Pasian a zong tangtan nupite, Zomite mate, i pil lo hang, lai i siam lo hangin ah Pasian zong tantan ih manin ah ei Zomite pen i hamphat dan, i tate pen Pasian phat in ah pulpit tungah hong kah un ah Pasian phat ziahziah cihte ka muh tak ciang Topa min ka phat hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. A diakdiak in ah hia thungetna khawng ah zong gen in ah, na zadah kei un la ci ni maw. Numan bangin ah, Kimpi nu bangin ah bang ci hiam cih leh, Sianu aw, ken ka min zong at thei lo, ken bangmah zong hih thei lo, hong ci pahpah e aman. Tua bang ciang bang na ci zel ka hiam cih leh, min zong gelh theih zong kul hi kei mate. Bangmah hih theih zong kul hi kei, numan aw. Pasian na theih a, Pasian adingin ah na tate Pasian tawh na kimuhsak a, biakinn na tutsak naknak a, biakinn sung na tunpih naknak a leh tua pen a hampha khin hi teh ci. Nidang a na ci cin tua pen Pasian a hih dan mate, Pasian a zahtak dan amah bang. Tua dan a om om in ah tun bang a tate bangin hih tengah worship makai a mate, Kimpite, tua ciangah hiah drum tum a i naute khawng a om tak ciangin ah, aw, Pasian sungah pilna siamna hi masa kei mate. Pasian sungah i va pai himhim, Pasian biakinn ah i va pai himhim, i tate i va suan himhim, i tate i va kalsuanpih himhim, i va tuh himhim, hong pokhia, hong palhkhia dingah i va koih himhim, i va tun himhim pen a thupi lua hi ci-in ah gen thei zel hing. Tua hi-in ah i pawlpi sungah zong i hamphat dan, a min a kigengen ding hi leng tam zawzen in cin, Nu Tum bang mate hampha sa mahmah, ken sanggam banga ka nei hi-in, a ta teng khempeuh worship siam mate, tua dan khawng a om in, hih i pawlpi sungah i vekpi hi mah hi, i tate pen kei bek kikhawm ning, kei ko bek kikhawm ziau ung cih bang om het lo in, tate tawh kikhawm tangtang in ah, tate i kalsuanpih tangtang na hangin ah thupha tampi tak mu hi hang. Hih tengah worship ciangin zong i tate khawng mah in guitar tum, drum khawng hong sat, tua ciangin ah la khawng makaihna, tuate i et tak ciangin ah biakinn sungah a kisuan, biakinn sungah a palhta a nei i hih manin ah tua pen hampha mahmah hi hang cih, tua pen gen nuam hi hang. Tua hi-in ah i sociologist te i genna ah, na tate biakinn ah hoihtakin ah paipih in ah, biakinn kikhop dan hilh peuhpeuh lecin, amau a dingin ah pilna le amau a dingin ah nuntakna kicing om lel ding hi ci-in ah na na gen hi. Tua hi-in ah biakinn ah i tate i paipih naknak a, kikhopna, biakpiakna i theihsak naknak a le tuni-in ah, hih sociologist te i genna om mah bangin ah, thong nangawn a tung lo ding mate. I tate thongah tung lo a, Pasian min phat a, Pasian sungah nosuah a palh ding ta a nei hi ding hi hang ci. Tua pen gen nuam hi hang. Tua hi-in ah hih biakinn pai veve lakah, biakinn ah i tun tak ciangin ah bang hang, a bangcite nosuah a, a bangcite nosuah lo hiam cih i et tak ciangin ah, i kikhop dan ah Calvert in ah bang gen hiam cih leh, style tuamtuam tampi tak na nei in ah Calvert in ah na kikhop uh tak ciang man man, tua ciang a hun na neih man khawng a na kikhop mawkmawk ahih a leh tua in ah man nei lo ding hi ci. Topa lungsim takpi tawh zuan a, Pasian kiangah na lungsim takpi tawh pai a, na kikhop a leh tua pen in ah Jesu hong musak ding a, mite mawhna hong musak lo ding a, lungnopna le suahtakna le nosuahna mu ding hi teh ci hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua hi-in kikhawm veve pen style tuamtuam tawh a kikhawmna om mawk hi. Pawlkhatte pen museum style ci-in ah, style museum i cih tak ciang a van koihna ci ni, van koihna tuamtuam hi-in ah, tua museum i pai tak ciang gentehna bang a tua nai khawng hoih i sak phadeuh a leh tua nai khawng i zong, tua i muh kei a leh, ai kei a leh ei muh nop khat tek om in ah museum i pai ciang zong, tua om kei a leh thupi kisa lo in ah a man nei lo suak. Tua mah bang a biakinn ah i kikhop tak ciang a, mate, muh nop khat peuh, theih nop khat peuh, ei deih dan a thu kigen lo a om tak ciangin ah, bang a hia, tua dan a museum style dan a i kikhop a leh mate, min ei ngaihnop dan a hong gen kei a leh tua pen nuntakpih lo in ah, tua pen ei a dingin man nei lo hi ci. Tua dan a style tuamtuam tawh kikhawm kha thei hi hang ci. Museum style bangin ah tuni in ah i tu kha hiam maw? Tua bang a i tut khak a leh bangzah ta in ah biakinn na pai hang, bangzah ta in ah biakinn ah i pai pongmawk hangin ah tua mi i thugente in ah ei a dingin nosuahna hong piang thei lo ding hi ci. Tua ciang pawlkhatte leuleu ciang a petrol style ci leuleu in ah, datsi khawng mate, petrol pump style ci-in ah i kitangsap bek ciang a tua datsi ah, datsi kithun ahi ve mate. Tua dan bek a, Tun bel kitel khawng nai tai ciang, ta cianga tun Christmas bang nai tai ciang, tun letsong khawng kihawm dedek ding ahih ciang va kikhawm zel sam leng cih dan style khawnga i kikhop a, tua dan kikhawm mi zong om hi ci. Nidanga ciamnuihna U Bawi Cungte hi Lawibuala khangkhiaten tel nun cin, U Bawi Cungte na, Christmas nai tai cianga sanpiu duh manin zong pai om kha nute, ang kikhawm om kha nute a ci. Letsong deih mana ang kikhawm zong om kha nute cin ciamnuihna a gengen uh pen a na om thei lua mate. Tua hina tua dante hi lo a, Pasian lunggulh takpina tawh i kikhop ding pen nakpi takin thupi hi. Pawlkhat leuleu tak ciangin style tuamtuam om lakah ang gen lai pak sai leng maw. Bedroom style cinah, bang ahi a, tawlngakna. Ka lai sai, inn om leng zong bangmah kihih man kei inah kikhawm inah, hi ci ci le hang tua sung, Pasian thu kigen sung inah kei na hi ci ci leng ka ih ka tawldam man cinah tawldam dinga biakinn ah mi a lususu dinga a pai tua dan style zong na om ci ni. Tua dan style te khawng na om. Tua khit cianga pawlkhat leuleu pen critic maw. Ka lai sai, bang a le bang a le a cih pen siamah nun thum vei ci ta ei. Tun tua hinah, tua hinah a cih pen nga vei ci ta ei. Ci dante a na simsim inah a thugen pen bang a le cih thei nawn lo inah a khialhnate le a man lohnate na ciamtehteh tua dan style mi om hi ci. Tua dan style in na kikhop khak a le Topa sungah nosuahna na ngah kei dinga na palh kei ding hi cinah kalbat inah a thugenna khatah na na gen ngei hi. Tua hinah style tuamtuamte tuni inah i nei kha hiam? Biakinn ah ka kikhop laitakinah bang style tawh ka om kha hiam? Mate, Pasian tawh ka kinai takpi hiam? Ka tate in hong muh tak cianginah, aw, ka nun pen Pasian thu um taktak ei, hong cih daninah ka nu le ka pa inah, hoih, Pasian thu na thei takpi uh ei, Pasian thu na zahtak takpi uh ei cinah, hong phawk uh, hong mu uh, hong tel uh diam cih pen tuni inah nute inah phawk inah ei mahmah nute ngiat mahmah in zong mate Pasian lungsim takpi tawh Pasian lam ena Pasian adinginah a kipia nute pate hih ding pen tuni inah gen nuam hi hang. Tua khit tak cianginah i nosuah nading mate biakinn ah i tun takpi a i palhkhiat theih nadinginah Topa aw cinah lungkimna takpi i neih theih nadinginah, tuni inah bang a hia hih, Simeon thu themkhat gen nuam lai hing. Simeon inah bang ci hiam cih leh amah pen Topa Jesu ngaklah mahmah, bang hun ciang Topa Jesu hong pai ding hiam cinah biakinn sungah Simeon inah ngak den hi. Amah pen pasal nei inah a taktaka man pasal a neih lo hi. Ahi hanga pasal neih loh phamawh ahih cianga pasal hong nei. Tua cianga amah pen pasal a deih loh mah banga Pasian in zong mate, a pasal zong ci mai ni, sawt damsak lo inah Pasian nasem dinga kipia ngiat, a nuntakna siangthosak ngiat ahih cianga a pasal inah sawt dampih lo. Tua bang cianginah zong amah biakinn ah om inah Topa Jesu ngak inah na om hi. Tua bangin a ngakngak a le Topa Jesu pen a hun a tun tak cianginah Topa Jesu hong tung inah Topa Jesu biakinn ah hong ki-ap inah a muh tak ciang nak nuam lua mahmah hi. Tua hi inah Topa aw, nangma kiangah kei kisuan in, nangma kiangah kei hong om in, nangma sungah nungta in ka om om a leh Topa Jesu ka mawhna uh hong gumkhia pa, kei a dingin hong tankhia pa, Jesu Messiah kong mu takpi a cinah nakpi takinah lungdam inah amah pen palhkhia hi ci. Topan minthanna ngah ta hen. Tua hi inah Topa Jesu i muh theih nadinginah biakinn ah pai kul hi. Tua Topa Jesu pen lungsim takpi tawh Topa Jesu pen i zon kul hi. Tua a lungsim takpi tawh zongin Topa Jesu kiangah a paipihte pen lungdamna le palhna, nosuahna nei takpi uh hi cih pen gen nuam hi hang. Tua hi inah Topa Jesu pen bangzahta Topa Jesu pen thupi hiam cihleh i mawhna khempeuh hong tanpa mate, Kolose sungah mate, eite hong genna, ken nakpi takin hih tengah tha ngah hi. I Topa Jesu Topa Jesu mite i mawhna mate, ciapteh, mite in mawh hi cin, mite in a ciaptehte khempeuh pen Topa Jesu in tuate khempeuh maisak hi ci hi. Amen. Tua khempeuh pen maisak bek hi loin tua teng khempeuh pen phiat siang sitset in ah singlamteh tungah kilhcip hi ci. Topan minthanna ngah ta hen. Tua hi in ah tua a kilhcipte pen kuaman lakhia thei lo in ah tua teng panin ah amah pen tua mawhna khempeuh pen tua singlamteh tungah kilhcip a, tua mawhnate pen mite in bangzahta in ah mawh hi ci in ah a gen hangin ah mite i phelkhiat kik theih nawn lo ding hi. Aman singlamteh tungah kilhcip in gualzawhna pia a, tua gualzawhna pen mi khempeuh muh theih dingin ah lakkhia hi ci. Tua pen Topa Jesu hi. Halleluiah. Tua hi in Topa Jesu pen Mangmuhna ah bang gen lai hiam cihleh, keimah in Alpha le Omega ka hi hi ci mate. Alpha le Omega ka hi hi ci. Tua khit tak ciangin ah Mangmuhna a lian 1 panin ah sim suksuk le hang bang na gen lai hiam cihleh, keimah in sihna khempeuhte, hell khempeuhte, lauhuai khempeuhte, natna khempeuhte, tua ciangin ah thong hi i a ki bang a hiam, a ki hua thong a, a kihencip ci ni maw. Hih Satan in ah i hong hencip nate, Satan i hen, Satan pen tang thei nawn lo ding a, a kikoihcip nate, tua teng khempeuh, tua teng khempeuh pen keima tungah vangliatna om a, tuate sangin kei a vanglian zaw ka hi hi ci hi. Amen. Tua hi in i Topa Jesu pen tuni in ah a vanglian Topa Jesu hi. Tua hi in ah Topa Jesu pen vanglian mahmah ahih manin ah sihnate sangin ah vanglian zaw a, natnate khempeuh sangin ah vanglian zaw hi. Tua pen koi ah om hiam cihleh, amah pen hih ama biakinn siangtho sungah tua Topa Jesu om hi. Halleluiah. Tua hi in ah Topa Jesu tawh na kimuh nak leh mite in mawh ei hong ci a leh nang pen tuni a kipatin ah hong kikhemna hi. Tua khempeuh Jesu in phiat maimang khin zo hi. Tua hi in ah i palhkhiat theih nading, i nuihmai theih nadingin ah bang kisam hiam cihleh, mawhmaina kisam hi hang mate. Tua hi in ah tuni in ah na palhkhiat theih nadingin ah na mawhna pan hong maisak Topa Jesu tawh na kimuh kul hi. Topa Jesu tawh kimu dingin ah tuni in ah eite pen a biakinn siangtho ama huang sungah i pai kul hi. Tua hi in ah tua teng a pai mi khempeuh i mawhna maita a, i nuntakna sungah i guallelhna khempeuh singlamteh ah zo khin a, gualzawhna hong pia khin hi. Tua hi in ah Topa in ah eite adingin ah na lianpi hong sepsak zo hi. Tua ahih manin ah Topa huang sungah a om mite pen nosuah in ah palhkhia uh hi, cih tuni in ah a thu i gente Topa in i tan ciat ading thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei.